Había una vez, en un pequeño pueblo, un joven que vivía trabajando duro en el campo. Aunque era feliz, soñaba con conocer el mundo, así que un día decidió viajar a Seúl. Cuando llegó, se asombró al ver a la gente vestida con ropas finas y elegantes. Ilusionado, el joven gastó todo su dinero en un traje de seda reluciente y un arco que colgó de su hombro. Las calles de Seúl eran amplias, las casas enormes y el mercado estaba lleno de delicias y productos exóticos. ¡Qué hermosa es Seúl!, pensaba el joven, fascinado, sin darse cuenta de cómo pasaba el tiempo. Durante uno de sus paseos, encontró dos faisanes muertos en el camino. Con rapidez, los ensartó en su arco y siguió su camino hacia el mercado. Al ver los faisanes colgando uno al lado del otro, la gente creyó que el joven los había cazado de un solo disparo. Ha cazado dos faisanes con una sola flecha. La noticia corrió de boca en boca y muy pronto todos hablaban del joven arquero prodigioso. El rumor llegó hasta las autoridades y quisieron verlo disparar. ¡Qué problema! El joven no sabía lanzar flechas, pero no pudo negarse. La primera flecha cayó torpemente al suelo. La segunda voló demasiado fuerte y rompió una tinaja. Con la cara roja de vergüenza, el joven tomó su última flecha. Temblando de los nervios, tropezó con una piedra y la flecha salió disparada al cielo. ¡Ay! Estoy perdido, pensó. La gente soltó carcajadas. Vaya arquero, solo sirve para romper tinajas, decían. Pero justo entonces, unos hombres regresaron corriendo, gritando: dos gansos alcanzados con una sola flecha. Y es que, por pura casualidad, la flecha había derribado a dos gansos que volaban en el cielo. Todos quedaron boquiabiertos. «Es un verdadero maestro del arco», exclamaron. Y así, el joven se hizo aún más famoso. Por esa época, en la casa de un noble, surgió un problema. Un búho volaba cada noche y asustaba a la hija del noble, tanto que no podía dormir ni comer. Preocupado, el noble mandó llamar al joven arquero. «Por favor, atrapa al búho», le pidió. El joven, decidido, se pintó la cara de negro y esperó noche tras noche. Finalmente, una noche, cuando el búho se posó en un árbol, el joven se acercó despacito y lo atrapó con sus propias manos. Después, colocó una flecha junto al búho para que todos creyeran que lo había cazado. Todos lo creyeron y la familia del noble, agradecida, lo premió generosamente y lo invitó a quedarse en su casa. El joven pensó que ya no tendría que disparar más flechas.
¡Qué alivio! Pero no pasó mucho tiempo. Un feroz tigre comenzó a aterrorizar a la gente. El rey prometió una gran recompensa a quien lograra atraparlo. El noble, confiado, dijo que su arquero era el indicado. Sin escapatoria, el joven fue al bosque, cavó una enorme trampa donde pasaría el tigre y esperó, esperó y esperó hasta que un día, ¡zas!, el tigre cayó en la trampa. El joven, antes de regresar, rompió su arco en dos. Cuando llegó al pueblo con el tigre y el arco roto, todos se asombraron. El joven explicó: capturé al tigre, pero mi valioso arco se rompió. No volveré a disparar flechas jamás, dijo, y todos respetaron su decisión. El noble, agradecido, ofreció la mano de su hija en matrimonio. El día de la boda, el patio se llenó de gente, música y alegría. Se alzó un altar adornado con sedas y flores, y se ofrecieron deliciosos banquetes para todos. El joven esperaba nervioso. La hija del noble, tímida y radiante, salió a su encuentro con las mejillas sonrojadas. Frente a sus familias, los novios hicieron reverencias mientras las sonrisas y los aplausos llenaban el aire. Después de la ceremonia, hubo una gran fiesta que duró varios días. Los niños corrían por el patio mientras los adultos brindaban deseándoles felicidad. Y así, el joven y la hija del noble vivieron felices. El joven, aunque nunca fue un gran arquero, demostró ser un verdadero maestro de la tierra. Cuidaba los campos y sembraba con amor. Cada cosecha llenaba los graneros de abundancia. La gente decía: es un verdadero maestro de la tierra. Y en su hogar, lleno de risas, cariño y prosperidad, el joven y su esposa vivieron felices para siempre.